Ariba prome di maart aña 2021 a drenta e noticia cu ex-minister y tambe lider di e partido ADN, señor Charo Kelly a bay sosega. Su nomber completo ta Pedro Pablo, conoci den comunidad y vooral den temporada di campaña como Charo Kelly. El a fayece cu edad di 79 aña, ex-politico di nos pais. El a fayece na su cas na Tanki Leendert y tabata lucha pa hopi aña caba cu su enfermedad. Charo Kelly tabatin un carera politico impresionante cu a inclui su participacion como politico den partido MEP y despues partido cu e mes a funda, esta Accion Democratico Nacional, ADN, cu tabata biba campaña cu su color blauw oscuro. Su enfoke tabata pa henter Aruba, pero nunca el a sconde su amor special cu e tabata tin p'e districto di Noord. Charo Kelly a ocupa varios funcion politico, entre otro den Eilandsraad, miembro di parlamento y hasta tabata minister. El a haya nomber tambe den pueblo Charo Asfalt, mirando tur e careteranan cu el a asfalta durante su periodo como minister di infrastructura. Otro gran politico, lider di su partido, cu eleccion aki no lo mira e resultado di eleccion 2021.